Ya, este es uno de los casos más complejos que ustedes van a encontrar. Este paciente tiene un bruxismo espantoso, le faltan muchas piezas dentales abajo y son los típicos tratamientos que siempre fracasan. Él, por más que recorra distintas clínicas en Santiago, va a seguir con estos problemas. Miren, ahí abajo tiene hasta un implante fracturado. Y eso es porque él no tiene mesoclusal posterior, le faltan las muelas. Como le faltan las muelas, él va a fracturar esto a cada rato. Lo que él tiene arriba se llama acrílico. Y ese acrílico, pucha, lamentablemente él cayó en manos de distintos profesionales que colocaron implantes de varias medidas y con angulaciones muy dispersas. Yo tuve que hacer milagros para lograr corregir esto, y esto es lo que se conoce como un caso complejo. Bueno, aquí tienen ustedes la prótesis que él tenía. Esta prótesis temporal, él llegó aquí sin nada, sin dientes, sin nada. Yo tuve que fabricar esto mientras fabricaba e instalaba los otros implantes. Fíjense que esto está roto, está fracturado y tiene refuerzos metálicos. Por eso les comento que el aluminio nunca es la mejor alternativa. Ahora vamos a proceder a instalarla. Vamos a fijarla bastante bien, con mucho cuidado. Ahí ya entró. En este caso tuve que realizar una estructura múltiple, mixta, atornillada, cementada. Ahí se ve que le faltan algunas piezas dentales, tengo que corregir la oclusión. Ahora él va a pasar a que restauremos todos esos dientes, tenemos que restaurar la parte inferior, compromiso, ¿cierto? De nada. ¿Le gustó?